Saudara, akibat takut kembali ke rumah karena diprediksi masih gelombang tinggi, warga pesisir masih menempati tenda darurat hingga cuaca kembali membaik. Beginilah situasi warga di tempat pengungsian pada tenda darurat yang disediakan oleh pemerintah daerah dan TNI Polri. Hingga saat ini para pengungsi masih membutuhkan makanan dan kebutuhan lainnya. Punya rumah ada berapa yang dihantam? Rumah bagian belakang sama samping. Itu langsung rata atau masih? Sementara tidak bisa dihuni karena posisinya lagi miring. Itu dari ombak sendiri atau dari? Dari ombak sama serpian bangunan yang terdampar, terbentur di tiang, akhirnya rumahnya jadi goyang. Berdasarkan data Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Sorong, tercatat ada kurang lebih 35 unit rumah yang dilaporkan roboh diterjang angin kencang dan gelombang tinggi. Terdapat pada distrik Sorong Kepulauan dan distrik Manoi. Ada sejumlah bantuan yang sudah diserahkan kepada pengungsi, diantaranya air bersih, perlengkapan kebersihan, selimut, serta bantuan lainnya yang dibutuhkan para pengungsi. Kemarin tanggal 22 Februari sampai pukul 17.00 Indonesia Timur itu ada 35 unit rumah yang rusak. Itu di Kelurahan Kelaligi, sedangkan 5 rumah di Kelurahan Dom. Itu datanya. Sedangkan untuk jumlah kakak sama korban jiwa sementara masih belum ada perubahan, belum ada laporan masuk update terbaru tentang jumlah kakak. Jadi jumlah kakak sementara data itu masih 25 kakak, kemudian 194 jiwa. Cuaca di Kota Sorong hingga saat ini diprediksi masih terjadi angin kencang dan gelombang tinggi serta hujan. Oto Geanto, Kompas TV Sorong, Papua Barat.